ХӀинца вай Умаров Хьасай дона хӀусамехь ду, тӀаккха жимма цхьа хаттарш ма хир дара. Хьасай, иза хьо, хьуна тӀера дӀаволлур ву со, аьтту агӀор, аьрру агӀор аьлла. ТӀаккха хӀинца хьан цӀе элира ас, хьан фамили, цӀе, ден цӀе муьлхачу хенара ву, мича юьртахь вина, алахьа дона. Сан де год рождения дӀаяздина ма яра сан, суна хӀинца и хаам ца хаьа. Хьайн дона фамили, цӀе? Умаров Хасан ву. 1930 год рождения ю, Тевзанахь вина. Тевзанахь вина а ву. ТӀаккха хӀинцара дика ду. ТӀаккха хӀара хӀинца хьуна лулахь верг дона, оцу кепара ахьа а жоп ло дона. Фамили, цӀе, хьан мел хан ю? Со Султамурадов фамили ю, Вахьид кӀант ву, Ӏибади. Тевзанахь вина а ву, вай Сибрех долчу первый классехь доьшуш хилла а ву, хӀинца Аргунехь Ӏаш ву. ХӀара год рождения 37-й ю. ХӀа, дика ду, дика ду, баркалла. ХӀинца хьалха дона, Хьасай, тӀаккха хӀинца шуьша цхьаьний волчуьра, иштта ши юкъа лоцуш эр ду ас дона. ХӀинца хӀу вай дона хӀара керахь йолчу ханна хӀара юрт кхоллаелла, иштта баккхийчара муха дуьйцура дона, муха дона кхоллаелла, мичахь хилла хӀара дона. ТӀаккха оцунна дерг хӀума а хаьа хьуна, хьайна хууш дерг аьлча дона дика дара. Суна хаьа хьуна. Хьуна хаьа, амма суна дег ца догӀу. Дика ду тӀаккха, хӀинца ахь жоп ло дона. Баккхийчара муха дийцара, муха кхолла? Баккхийчара дийцара, вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дӀадаьхна, дӀо лакхахь. ХӀинца оцу салтий болчу хьалдолуш некъ йистехь, гӀуда йолуш, кхораш дара. Цигахь хилла ю дуьххьара Тевзан. Оцу араюххехь дона хьалха оцу совхоза фермаш хилла меттиг ю-кх ахь схьаийцира? Цунна лахо ю. Жима лахо ю? Лахо ю. Лахо, хӀа. И меттиг дала йогӀу, цигахь шовда а долуш, цхьа ДӀаловза, дӀаловза, Расул, дӀаловза. ДӀадуьйлало хӀокху де дона, кинокамера йолаелла да. Чо Ӏехча да.